Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale ndi alongo amene mukutimvesera ku pulogalamu ya Tiyankhuleni Ambuye pa tsiku la lero la chinayi mu mulungu woyamba mu nyengo ya Lent. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Esther C ndime ya 12 kudzapitiriza ndi ndime ya 14 mpaka 16 kumaliza ndi ndime ya 23 mpaka 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Florence Jose kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Mateyo Oyera mutu 7 ndime ya 7 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Meshek Banda, a Capuchin Franciscan kuchokera ku St. Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Estere. Pamasiku amenewo, mfumukazi Estere nayenso ali kumva nthumanzi yoopsa, adatembenukira kwa Ambuye. Adavula zovala zake zokongola, navala zamaliro ndi zachisoni. Tsono adapemphera kwa Ambuye, Mulungu wa Israeli, kuti: Ambuye anga, mfumu ya anthu ndinu nokha. Dzandithandizeni, ndili ndekha, ndilibe wina ondithandiza, koma inu nokha basi. Kuyambira ndili mwana, makolo anga akhala akundiwuza kuti mudasankhula Aisraeli pakati pa mitundu yonse ya anthu, ndipo kuti pamasiku amakedzana mudapatula makolo athu pakati pa onse kuti akhale anthu anuanu mpaka muyaya. Ndipo zonse zimene mudalonjeza mudazichitadi. Mutikumbukire Ambuye, ndipo mutipulumutse pa nthawi ino ya mavuto athu. Ineyo mundilimbitse, inu mfumu ya milungu yonse, Ambuye amphamvu zonse. Mundipatse mawu oyenera amene ndikanene pamaso pa mkango uja. Sinthani mtima wake kuti adane ndi Hamani, mdani wathu uja, kuti choncho Hamaniyo pamodzi ndi gulu lake awonongedwe. Ambuye, dzanja lanu litipulumutse. Inenso mundithandize, chifukwa ndili ndekha, ndipo ndilibe wina ondithandiza koma inu nokha. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, pemphani ndipo azakupasani, funani funani ndipo muzapeza, gogodani ndipo azakusegulirani. Paja munthu amene amapempha ndiye amalandira, amene amafunafuna ndiye amapeza, ndipo amene amagogoda ndiye amamusegulira. Ndani mwa inu mwana wake atapempha buledi, iye nkumpasa mwala? Kapena atapempha nsomba, iye nkumupasa njoka? Sono ngati inu nkuipa kwanuku mumaziwa kupasa ana anu mpaso zabwino, nanji Atate anu amene ali kumwamba angalepere bwanji kupereka zinthu zabwino kwa amene awapempha? Ngati zomwe mukufuna kuti anthu akuchitireni, inuyo muwachitire zomwezo. Izi ndiye zimene malamulo a Mose ndiponso aneneri amaphunzitsa. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale ndi alongo, Ambuye Yesu Khristu akutiphunzitsa mumene tiyenera kupemphera kwa iwo, kuti Mulungu amatikondadi, ndiponso tikapempha kanthu amatipasa. Koma tikumbukire kuti kupempha kumene Ambuye Yesu Khristu akunenako ndikuti kupempha zimene Mulungu akugwirizana nazo, chifukwa nthawi zina chifukwa cha kuzikonda pa umunthu wathu timapempha zinthu zimene sitingagwiritse ntchito, koma zimene mitima yathu ikulakalaka chabe. Koma pankani yakupempha, Ambuye Yesu Khristu afuna kutiphunzitsa kuti inde angatipase zimene tapempha, ndiponso azatipasa, koma zimenezo zikale zokuzana ndi chifuniro chake. Ndiponso tikuziwa kuti nthawi zambiri ndiponso nthawi zonse Mulungu amatipasa zimene timapempha, ndiponso apasa chisanzo kuti zimene Mulungu amatipasa zimakhala zabwino. Atipasa chisanzo choti mwana akapempha bread, kholo lake lingamupase mwala. Chimenechi chikutiphunzitsa kuti Mulungu amatipasa zinthu zabwino ndithu. Nthawi zina sitimazindikira ubwino wa zinthuzo chifukwa tili ndi zina zimene tikulakalaka, koma Mulungu nthawi zonse tikampempha amapasa mayankho atatu. Poyamba amatipasa chimene tapempha, lachiwiri amatiuza dikira, yankho lachitatu amatiuza kuti si chimenecho ndikupasa china. Wina ananena choncho. Ndizoona tikaona pamoyo wathu nthawi zambiri timataya chikhulupiriro ndi chiyembekezo, chifukwa kapena tikupempha zinthu zimene Mulungu akuona kuti sitingazikwanise, zinthuzo sizatikalira bwino. Ndiye siku la lero tiphunzire kupempha bwino kwa Ambuye, kuti Mulungu amafuna kutipasa zinthu ndiponso azatipasa zinthu, koma amaziwa zimene zingakhale zabwino kwa ife. Phunziro lachiwiri ndiloti tizipempha zinthu zimene zingatithandize pamoyo wathu, zimene sikungopempha, koma kupempha zinthu zimene zingatithandize pamoyo wathu, makamaka zimene zingatipasenso moyo wabwino. Nthawi zambiri pamoyo wathu timaona kuti tikapempha mwachisanzo ndalama, ndiye ndalamazo zimatipereka kuti pambuyo pake timaona kuti anthu ena akupempha ndalama, akapeza ndalamazo amayiwala ngakhale ntchito zimene ayenera kugwirisa ndalamazo. Ena amapempha ntchito, akakhala ndi ntchito amakhala bwanji moyo wawo. Ena akapeza ntchito imene ikuwapasa ndalama amayiwala ngakhale banja lawo kumapanga zawo. Ndiye zimene Ambuye Mulungu amaziwa ndiponso amatipasa zinthu pamene takhala okonzeka kuti tizasamala bwino zinthu zimenezo. Ndiye siku la lero Ambuye Mulungu afuna kutiphunzitsa ife tonse kuti mu mapemphero athu tisamangopempha zimene zabwera mu nzeru zathu, koma tizilingaliranso kuti kodi tizazisunga zinthu izi Mulungu akatipasa kapena ayi. Ndiponso tizifunira anzathu zabwino, sikungokhala ndi nsanje kuti Mulungu azichitira ine zabwino. Timaona nthawi zina kawiri kawiri pamoyo wathu timafuna zinthu zitikomere ife, koma anzathu ayi. Zimenezi ndi zimene atiuza kuti malamulo a Mose ngakhale aneneri sanalalike za zimenezi, kuti tizikhala ndi mtima wotere, koma tizikhala ndi mtima ofunira anzathu zabwino. Mulungu akaona zimenezo, ifenso tizadalitsidwa ndiponso tizalandira zimene tikupempha. Tiyeni abale ndi alongo, siku la lero tipitirize kukhala amtima ozipereka pa mapemphero athu, kumapemphera ndiponso kumafunira anzathu zabwino, kumakumbukiranso anzathu mapemphero, sikungomazitchula mapemphero. Amen.